Güzel bir reklam izleteceğim şimdi sizlere. Ama sanki bir yerde gaz sesi var. Takip edin bakalım bulabilecek misiniz? Antwer, nasıl yardımcı olabilirim? Merhaba, annemle babama evden ulaşamadım da. 15 numara. Yeni taşınmışlardı. Onlar şu an dans kursundalar efendim. Değildir. Murat Beyler 15 numara. Sabah arkadaşlarıyla buluşup havuza gitmişler. Oradan da dansa geçmişler efendim. Babamlar. Sizin için hayat yeniden başlıyor. Antvel'in sosyal alanları, aktivite merkezleri, kişiye özel yemek menüleri ve 7/24 sağlık hizmetiyle güvende ve iyi yaşayın, genç hissedin. Yeniden başlasın Antwer. İyi akşamlar. Anneme ulaşamadım da. Bak işte tam burası. Değildir. Murat Beyler 15 numara. Gaz sesine benziyor gerçekten değil mi? Değildir. Murat Beyler 15 numara.